yang ongkha mai mui bogo seri tonglayo jobani sengkrak joto thokno kibil phaimani yagolo mai mui bogo chari laijagi ko bagui haksali phailai joto logo songborok baksa tinoro phaiman bailia ayong yang nongkhor tongrok baikha te je agotla badarghat station nongkhonai rok borok ke taboi thai nalai tongbayo tabuk jotono jane jane kamio thangna bagai malkhong phaijak nasing naide badarghat rail station kuplung tongkha pai sing truk te yang mangpili naile na norok nai tongdi asin logi tongdi pai asak jora बैग कोना चारटा बैग obo angka mosanai bodol khorok nai jotono jane jane kamini lukorona na khanya bagai mal khonrok bahai sung simi phai sopaile mani tia bas ngai jogo phai sopailia sine train kisa late ni bagai atabok di borjora phai sopaikya yagulo tabok kisa misa jane jane chathai aborono nalai orono baksa chanai jawo baksa nogo talang obo hiki chalai tonglayo ba talanglai tonglayo gobang ma haste ganangai sinti brasarok phai sopaijak oro sini coba sini hani bagai coba khlai khaniwo yango sonalam sona sini sarsong nor nugui mankra yango ikam mami boxer nai joto bukhok song takhok song
आजलाय करना माइरं साइ दंलायमोन न' खुनानै मांगुलि Tam sana.